Abu Ammar Jununi hoóde íbaré tuáñra bicí dáfaiyó, Fakistanot ere ure dáiyo, en goijjé, en goijjé, en hoiyó. Lekin córom haya zodi tákito, zedún maincé Ataullah dáiye goi, Abu Ammar Jununi dáiye goi, baade falla dáiye goi, Fakistan giyé goi, en óiye, en óiye, bodhila hoiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya bái, añí dua gorír, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Acá gorír hotágin fúniyaré guccá tuccá ówa foredde óile báfi sinti saiba deri. Ek ek thaimot ARSA hoóde híba basaibólla giyé hoódde óni nokiya marer. Ekbar héng hoó. Ar ba zodi marer héng hoódde óile saiya itará hána gana mariyaré manúic inore taba gorí diyé diya. Héng hoibó hone lokko ja kutta ba decór mazé asé de itará ariya. E Arkanor zobinor mazé hodún insán asé diya, zar gánalla te mehénnot gorér hoódde. Zar hók tel óibo, ze ziyánor mazé Allah e duniyait di fetháiye, híyanor mazé tákibo, en hoiyaré hodúne zine mehénnot gorér, hítarattú honó ekkán forok nái. Forok óiye de hottún, e lok foijja kutta hodún baár decór mazé háñci háñci guzarer diya hítarattú. Ehón noiya toufik banai banai aró tule furan hotá óileyo, Abu Ammar Jununiye hom mac age ekkán video bair goijjé. Hér hoiyé de, añárar ducmon, ek lombor ducmon Mog. Héng hoiyé de híyan lok foijja kutta hodún asé de hítara híyanottún ki niyalar, cer niyalar. Cer niyalar de honnán Mog kalla hoiyé, Borma kano hoó. Borma hoó de híballa, Borma hoó de híbaye bekkúne hoi fare. Arkanor zobinor mazé sobose ze asé de hítara hoi fare, ehón age hoine óile ya hoi fara forer. Borma hoó de híba poweror mazé accíl, Mog hoó de híine boin, fua, hala, baade maa, ba héndilla ziyain bekkún diyaré Bormare di miyai zoi giyé goi. Dec Arkan híyan lage de hattún Mogottún. 1942or mazé añára fúinni de Mog haçahaçi, ya hoódde ódde Musolman haçahaçi, beicbak Musolman háitte de hísafe Musolman haçahaçi. Híin halloi óiye de Borma loi no, Mog loi aré. Dec yían lage de hattún Mogottún. Bormare boin lagai diyé de hone dec yíanolla Moge. Arkanor zobinor mazé táa foredde hattún Musolmanottún. Arkanor zobinor mazé yían añárar hók en hoóidde hone, añára dec bidecor mazé asé de ítara, ya decót asé de ítara. Arkan hár añárar, añára Arkanor mazé lamba thaim, añárar murubbi ókkole cácon goijjé, Arkanor mazé Islamor pawar accíl, Islamor cácon soillé. Mog hoó de híin becbák báca, añára Arkanor wotoni. Híin hone hoóidde añára. Moge ki gorédde? Bútottu bútottu boin lagai di, maa lagai di, iín lagai diyaré hítara Bormare yó duka, añára Ruáingaré ekkuare baikat, ekkuare dec bidec gorí félaibolla mojbur. Héen ódde óile osol mujrim honnúa óiye de yá? Osol mujrim honnúa óiye de Mog. Kiyólla Arkan yían tarattú lager, añáráre duñrai diya forer. Boin lagai diyé hone, dec yíanolla Moge. Ehón duka diyé háre Bormare. Te héen óile Bormattú aró añáralla, añáralla hás gorí aré. Arkanot asé de hítaralla. Arkanor mazé asé de hítaralla ageyó Mog hóraf accíl, ehóno Mog hóraf. Lekin nam estemal goijjé hár Bormar, Borma pawaror mazé accíl, Bormaye híyanor mazé forok goijjé. Musolmanor edde Mogore forok goijjé. Forok goijjé de kiyólla, Musolmane bointon di no fare, jayez nái. Ziyain tein di no fare, biya dala gorí no fare, jayez nái. Uitarattú jayez hoó de híba honó forok nái. Hé hísafe ítara maye diye, boine diye, ziye diye, bekkún diye. Gáñthit mazé yó híyanor bodolar mazé 100 zodi gáñthit mazé manúic táker en hoódde óile 99 zon ki óiye, Mog óiye. Nam hár estemal goijjé Bormar. Pawaror mazé Borma asé de hotálla. Bormar dec en hoiyaré pawarot asé de hotálla. Hé hísafe boin di, maa di estemal goijjé hár Bormar, ham goijjé hone Moge. Añáráre 1942 lóti haitté de hone Moge. Ehóno dec yían añárar héng hoiyaré awaz tuillé de hon tará Moge. Borma loiyaré mukabela goríbolla tíaiyé de hone Moge, kiyólla dec ladde. Uitará boin toin diba de hítara gáñthir mazé 100or mazé 99 zon rakí baade yó ehón hítarattún uitaráre duñrai diya forer, añáráre duñrai diya forer. Hé halotor mazé Abu Ammar Jununiye ki hoiyé de, añárar mein ducmon óiye de Mog. Hákikot híyan. Ere lok foijja kuttar fuain hodún asé de, siyasot gorédde. Hítara hoitó saádde Abu Ammare endilla kiyólla hoiyé. Abu Ammare Mogor híkka kella, Mogor hóraf kella hoiyé, Bormar kella hóraf no hoó. Duniyane Abu Ammare hoibo buli hotá asé né ki, uçá lok foijja kuttar fuain. Tuáñra baár decór mazé Mogolla, tuáñrar activist hoódde hítara, Bormalla baár decór mazé kec goijjé en hoódde óni. Kec yián ógiye goi de óni. Tuáñrattú, zetarattú ze Bormalla buli kec loça foredde, ziíne aññí goijjí, aññí goijjí en hoódde, tuáñra híyan loiyaré gorógoi, baár decór mazé ziín gágguor. Arkanor zobinor mazé ehónor halotor mazé Moge ze bolotkar, zulum, ottisar, ehónor halot zetará gorér hítara, hítararé hoór. Ere Abu Ammar Jununiye biyakkúlla saái baade ehónor halotor mazé, yar agottí yó dede Moge maa boin lagai diyaré Bormare estemal gorí ar añáráre zulum goijjé, ehóno maa boin zodi nodor héng hoódde óile pawar óiye de hotólla ehóno Moge zulum goijjé. Abu Ammar Jununiye híyan hoiyé, samzaiya kuttar fuain, gau, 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 gau kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Ki faida gan gorí faijjó? Tui honnúa Abu Ammarore gail dódde, tui honnúa? Abu Ammare hoiyé de Arkanor zobin híyanor mazé zedin giyé hédin loti Arkanor zobinottún odin, zedin Arkanor zobinor mazé cóhid óibo, meçiye Arkanor zobin óibo, dofon óibo de yián. Híba Abu Ammar. Tui dec félai boin lagai di dáiyos goi, maa lagai di dáiyos goi, fuu lagai di dáiyos goi, hala lagai di dáiyos goi. Tui eddúr dorot bono hoóñtte óile, eddúr gairot bono hoóñtte óile, eddúr siyasotdar hoóñtte óile, boin lagai di siyasot óiye, boinore lagai di dáiye, aré siyasot gorí fare ni? Baár decót. Arkanor zobinor mazé laçí dóriya no accíl, yá laçí dóijje. Tottú dorot laren hoódde óile za, laçí dór goi. Ar tottún ARSA hoódde híbaye ki goródde, héng hoódde, Arkanor zobinor mazé, zobin ziyánor mazé gorór hór híyanot za foribó. Baár decór mazé torár bafor dina gulam nái to, torá video gorí gorí aré ki goijjé, ki no goré, ítara torá video goitté giyé cameraman nái to. Here cameraman giyé de no. Fight goríbolla giyé, fight zetúnot ze hálot ziyót gorá foré híyot goríbo, tolla video kiyá diya foré, tui hoón? Tui hoón, lok foijja kuttar fua. Ó kuttar fuain, kúror dór kiyá goró? Rari beçittún, rari beçiye beçaindor hosúri dekói. Bas beçiyainde fuaindor hosúri deké. Bas beçiyainde fuain noón bála, fuain ofodar noó, fuain ín engoré, fuain ín engoré, hone hoibó de bas beçiye hoóde. Kiyólla, íbattú fua biyaibar sifot yían nái. Yían Allaye híbare no de, tulí félaiye. Hé hísafe híbaye fuain maincór ín ofodar no deké. Rari beçiyaindottún beça ubar loi aró tái no fare to. Ar zone beça loi zindigi goródde, beçaindor hosúri deké. Rari beçi de bas beçi del kiyá gorór? Eé, okat asé né? Tottú fura den hoódde óile zobin híyanot zai faribá de, zedune baár decór mazé Abu Ammaror hosúri, ARSAr hosúri dahór. Tottú uggúa eddúr háçam asé de mar fua né tui. Arkanor zobinor mazé aiyóre hát di saiyóre ói hone ki goródde. Honnán sóiyi, honnán golot. Híyan saitó zaibar háçam nái. Pas goillé Bangladecóttu pas goillé zaibar, entú pas goillé aró dec bidec asé de, entú Bangladec zai, entú pas goillé aró hálot saibolla, hé háçam odde tottú nái. Tui kiyólla ere lok foijja kutta gau gau gorat táigiyos goi. Córom háya no lage? Córma foribó to. Feçót de Arkanor zobinor mazé decólla zetará mehénnot gorér, hítararé maye zendilla feçot loiyé, toré endilla feçot no lo niki? Feçor yián no uçé? Gorón sa to, gorón sa. Héddur beháyagiri gorí no fare. Héddur beháyagiri gorí no fare. Tui honnúa toré video gorí aré diya foredde, tui honnúa maincé de hín dahá foredde, tui honnúa toré Arkanor hísab diya foredde, tui hon? Arkanor hísab mazé hítararó hísab de hísafe tarár ham tará gorér. Híyatte aró tottú zodi gairot de dorot beci óren hoódde óile torgín tui zaiyaré gorgói. Giboti maincór zormo, bet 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 gorí aré córaf bana gibot gorá, moloir namoté gibot gorór, mastoror namoté gibot gorór, hé? Bana gibot gorá, moloir namó diba, gibotó goríba. Kuran Córifor ayat foribá, ulla buzáiba. Mastoror namó diba, dalalor fuain dalal ódde gibot goríba. Ki gorí faijjó, ki gorí faribá? Ekkán hotá. Ekkán hotá yián yad raká foribó de, Abu Ammar Jununi hoóde íbaré tuáñra bicí dáfaiyó, Pakistanot ere ure dáiyo, en goijjé, en goijjé, en hoiyó. Lekin córom háya zodi tákito, Zedún maincé Ataullah dáiye goi, Abu Ammar Juzani dáiye goi, baade fálna dáiye goi, Pakistan giyé goi, eén óiye, eén óiye, bodhila hoiyó. Tuáñrare zodi lazulla fatar faní dito buli cíkka tikka, noóile fordar bútore zormo dito buli, tuáñrare ekkún cíyalor dol noóito buli. Tuáñrattún hotá híyan hoói baade Abu Ammar Juzanire Arkanor zobinor mazé théngoré théng tuli diya dekí baade corma foitto, mui hoiyúm de hotá híyan. Corom hoóde híba hattí lade hoór. Ubattu zargín taté siná foré corom. Ar zone siná di nofaré. Abu Ammar Juzanire ódede ar baze théngoré théng tuli diyaré deikká hoódde óile tui ziyán dafai diyíli social mediar mazé bekkúne fúinne, tor zubannánor ekkán nafaikka zuban híyan loi ar ekkán hotá hoiyé diya, híyan báfa foitto de na bóle mui de edún maincór muúntu hotá yián hoiyóm. Yiánoré arekbar keéngorí bodoló mor. More zormo keéngorí diyé maincé antas goríbo de óni. Fordar bútore diyé né, kucíyalor dol fordar baáre diyé, híyan antas goríbo de óni. Héttaran híyan uddá báf nai, no táile koumolla hánaga báfor hoódde yián, tor báf tottí nai, koumolla báfor hoódde yián, begairoti no yián. Corma foribó to. Abu Ammar Juzaniye Arkanor zobinor mazé dec félai, tuáñra dáiye goi de ottót mazé, híbar bafdada dec honnánor, híbar ekkán nosol hoçiyar, híba koum honnúa, híyanoré báfiyaré dec honnánot giyé, Arkanor híyanot giyé. Híyanot mazé cóhid óibo, híyanot mazé dofon óibo, héen hoiyaré. Híbaye héloti e foijjonto hotá híyanot mazé kayem asé. No dagói. Tuáñra hodún ziín dec bidecór mazé hodún kuñror dol gusoródde asé. Ar zonor háñcot mazé hodún kulor mazé boi táikke de asé, yá Indur kulot, APBN fulicor kulor mazé boi táikke de asé. Hítarar diyaré yó bout plan ókkol goijjó, yar bútore Mondur mazé ziín plan goijjé, hítarar diyaré goijjó. Kessú gorí no faré, yó no faribé. Ze honó ekkán ham gorí no faribó de híyan dekíle, homsé hom híyanor mazé akolmondi asé de híyanor mazé ekká gorí ar dhila báfon. No farim yíanottún córi zon bála óibo, no farim yíanottún farim de torika honnán yíanoré apnonnan ekkán híyan akolmondi. Ekkán yó de akolmondi dahá no zar, céraf bana kuñror sifot lok goijjá kuttar dol gau, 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 gau gorát. Hóre to aigiyé goi Ataullah, Arkanor zobinottún, tor zobin buli hoór, tor hók beci asé buli hoór, tottú gairot beci buli hoór, tottú furani beci buli hoór, tor zobinor mazé Abu Ammar hoódde híba ehóno kayem, to aigiyé goi, incállah moron foijjonto táibo héen goi. To tui kuñror dol guzori aró faida ki gorí faijjós, ki gorí faribi? No faribi to. No faror héen hoódde óile homsé hom hálot bodolsé na, hálot torika bodolsé na. Bodoli sa. Tottún ARSA ki goijjé de, saite za foror héen hoódde óile passport nal gorí ziyót asé, síyantu Bangladecóttu passport loiyaré, híyot za, passport or laidajjó asé. Híyot zaiyaré no bole ki goródde yían saigói faribi. Híyan no faror héen hoódde óile kuttar dol guzori faida ki asé? Híyattú aró dhoóñr fara foitto héen hoódde óile Abu Ammaré goródde hín tottú gom no lar, Abu Ammaré gorí no zaner, tui zanor héen hoódde óile híyot za, 100 loiyaré, 200 manúic loi, 500 manúic loiyaré tui híyot za, híyan no faror. Héen hoódde óile Abu Ammaré ki gorér, ARSA ki gorér, híyan saite za foror héen hoódde óile tui ziyót asós híyanor mazé kuttar dol gorí no guzori aró uót za. Sagói. Híyan o nái, híyanor héçam o nái. Héen hoódde óile kuñror dol, zormo hóraf de híyan, forisoy kiyá dor maincóre? Hé, bilor mazé zonom diyé de hañçir háñsar mazé maincé deké fán, híyan forisoy dódde niki? No gorí fare né soó na. Ze honó hálotot mazé guzoror, koumoré mare dórer, koum fiça hár, koume mukabela goillé baade koumor itare mara foredde zagat uitare marer, hé? Bangladecor zobinor mazé APBN fulic Hindu asé de hítara marer, RSO marer, ite marer, uite marer, koum morer. Hé halotot mazé yó de ekkánot táigiyé goi gágguwat. Kuñror sifot loi táigiyé goi. Insánor fuañra asé de hísabe mazé mazé insánor sifot óile apnar dua gorá foré. Dua gorá foré. Dua hoóde híba Islamor ekkán hátiyar buli hoó. Homsé hom dua óile goró na. Duar ottót mazé keén gibot goró, keén maye zormo diyé tuáñrare, hon maye feçot loiyé, hon bafe zormo diyé tuáñrare. Napakor mosolon. Wokto sino. Halotoré wokto siniyaré homsé hom duar thaimot dua goró, insánor fuañra asé de óni kuttar dol gela goró. Aif noni. Allahu Akbar. Allah basok. Allah hedayet dok, tuáñrare hedayet dibo táile.